Tsidjo kadjola mo Tanzani. Ukaye mo Tanzani, hatsoka zizwe micro, andiso babuha, adwandza tunda hundru wandru waroha piya wabaki mndru mdzima. Hakausha wala yabaki hamba, mashallah, wena imani, wandru piya waroha wende wabaki, badi wahandza dini. Wala mdzima amba, sha mi ndjabaki nihushiliye. Ewa. Ambe sha ni hantsi pvanu mi nde mwinyi ze micro hizo. Ewa. Halafu pvanu mtsolinda utimizi ndjo urenga ze micro. Halafu ni mana kandza nikuse, eba nganyi pvanu, honga mlinda ze micro. Ena mswaliye Mtrume Muhammad. Ashe mwandzo nishe sauti ye saliri ndile, na mswaliye Mtrume. Ya wasa tsi aminu kanganyi pvanu kamtsolinda ze micro. Ngarishiyawo harimwa ye point ya pvili. Ye point ya pvili ndo ukana sontsi piya ngamdjoka haina mndru yadja hunu yadje yasome. Au mndru yatsahe maesha. Au mndru afanye msafara. Haina mndru ngena izo yaroha. Ye point muhimu ya pvili ndo ukana nganimtsahoni ha Mwenyezi Mungu. Lillahi ta'ala, yende point ya pvili. Hamu. Haina mndru nge huru, nge libre, ya soutenir ze fikira zahe. Nyontsi piya uka, mi mndru wa RLRSA, tsi kadodja ndrongoo za siasa, si wandru wa dini. She pvanu bwana kahumtsahani. Ze imani za kisiasa, na mshindane, sha mwandzane mke pvwadzima kiunashiya. Sijua kama mnaelewa. Yani. Ngamwelewa sababu ndio wako mswelewa. Ngamrejezo. Esheleka njereka kamjelewa. Au mrongo shifarantsa bese. Yani. Haina mndru nge huru, nge libre ya soutenir ze fikira zahe. Reka ngawe hunu, reka ngawe hunu, iyo ntsu zindji. Sha umuhimu, na mke pvwadzima, uka nganyi ntsi ndzima, haina zidjo uhundra mdzima, mke pvwadzima, mke wananya, hauka mla ntsi ndzima, nyi damu ndzima, mwandzane, hauka Mtrume alayhi salatu wassalam, ngurambiya ukana, مثل المؤمنين في تودهم وتراحمهم وتعاطفهم كمثل الجسد الواحد. Enamna mwanadamu Isilamu yabidi yandze mwananya, ngandzo yake hama nde ziungo zahe. Hauka ziungo zo handzani. Ika hukoze shaya, ngondo ndziani hureme harimwamu, esha shikoze. Eko trenda lililo. Eko trenda kwa zando. Tsi shaya, ulande ya ku, sheko trenda shemeza nde mwananya, roho. Oh, mon frère. Na bale ya kosa ndo bi. Eyatrende yashemeza. Oh, mon frère. Pvahe matso handiso. Ayi, maskini shaya. Pvahe mhono hende hamzinga. Pvahe hanu handisa. Bon courage. Bon courage. Iyo nde namna ziungo ziko handzana. Mtrume hamba ngandzao sontsi piya ridwandzana hama nde ziungo. Sha contraire. Badala ukarandzani hama nde ziungo, owendji wo uyengani. Mndru kandza one mwananya ya lemba hindri. Mndru kandza one mwananya ya hundrwa ni ndjema. Mndru kandza one mwananya hahundrwa ni mbano ngani. Si contraire, si uyengana, si karandzana, si udjiliwa mndru ya hundrwa ni ndji. Yani wasuli daraja teka mndru ishiya mndru ngumano ne mndru mshe. Sababu nde mndru mshe. Nde mndru mshe, ndaba hawa. Nde mndru mshe. Ba ngodjuo tsi fumba mndru mshe wa halal sha tsi hawa. Mana ngodjuo, wanu mi tsika mna shena madani. Tsisomo Kenya tsika mahadi yambwao Tauhidi, maha mendji tsika cité, tsika ulala iho cité, tsika mahadi ya Kisauni, tsika iho maha, tsika Miswiri, tsika maha iho. Ngamdjoka mi mna shioni. Eza wala zimani mwambie mka ndrongo za mna shioni, mi ngamzidjuo, sababu mndru mshe sha tsi. Hauka ngodjoka mndru nge pvondze. Ndo nisamihi, uka toujours il faut dire la vérité là. Faut dire la vérité là. Allez, quand même, il Il faut dire la vérité, même toujours la vérité, ça fait blessante. Même toujours la vérité, ça fait blessante. Mdolori sami yeshele. Yaani, eka mndru nge pvondze ngusomo, mndru aparisa mna mzade. Mndru kahama pvala haparise Jannatul Firdaus. Yaani, mndru kaisheleya Mungu, mndru kaisheleya kaburi wala kiyama, shetwani ye utiya ndjizina. Mndru kana ngoma hata. Wo msomo uta wa Mungu. Lesha mndru atsola ula mdjomba wahe ilo baye. Apvo ngodjuo mwanamshe apvo, kangena mna mndru halo djala ule fundi ilo tsi baye. Yapvo la hawla wala quwwata. Hayizo, osi wanazioni, si risomo wanazioni, sontsi piya ngaridjokana, eka mndru ngusomo pvondze, shetwani ye undjiya mndru hakuu, ili yamenyeleye mndru wo msomo. Yapvo lazima hayina mndru somo, yadjuwe, isha mtowa, isha mbeha, reka we mwanamme, reka we mwanamshe, lazima ridjuwe sha ribeha mndru yanga no msomo yasomo. Pvo nakandza niwasulile ukana, tsika harumwa epvuwe ile uka ngandza urandzane hama ne ziungo, hauka wandru wendji, ze roho zo ndziro. Surtout ndasi wa Komori, alhamdulillah, si wandru makhsusu. Wendji wo, ntsudja udja wo handzana ho yengana. Sha, eka mndru apveshe jirani, mndru mshe wahe jirani, ngumano ne mndru, pvala basi. Wasubuhi wedjuha, pvala mndru ngudjibu we roho hata. Pvala mndru ngutsaho mwananya, bo mon frère. Kwadjala. Kule hadisi. Bo ma sœur, iyo affaire. Mndru djibu we kama mwananya hundrwani, nindi. Kola ura. Yaani sisi, ye duniya ya mwiso yinu, contraire mndru djiliwe ke mwananya hundrwa nindi, sha mndru kadjiliwe ke mwananya hundrwa ni ndjeni. Hayizo yo pvo ya pvili, tsikandza nimnikeni wasiya na conseil, hayina mndru yarahatse roho yahahe, yandze mwananya, hauka mndru yabaliya roho mbi, na uyenga mwananya, kana udjwa ndje mbepvoni. Mwenyezi Mungu namba harumwa Qur'an, "ونزعنا ما في صدورهم من غل." Wandru wa mbepvoni, riwatowa raji na roho mbi. Na pvo si wa Komori ngapvo wako hambiya mndru ka, tsino husamihi, hata mpaka ye mosa ngudjo zungana. Na pvo mndru amba nge Isilamu. Hayizo Muislamu, yabidi yakene roho nkuu, yakene imani, yasamihe mwananya, wandru waishi pvwadzima, wandru wakene mahaba, wandru wandzane. Iyo nde pvo ya pvili nakandza nipvire, uka ngabidi sontsi piya rike nkonyo ndzima, randzane, mndru yatsidharau mwananya, uka si wa Komori wendji uhandzo dharau. Mndru tso dharau ka ye ula nda, ye ula mdji ndawo, ye ula famille ndawo, si udharauliya. Ye madharau yawo, ngadjo kutsongeza wandru wendji wandjiye mroni. Ketsuandza mndru adharau mwananya, wa mdji fulani, wa mraya fulani, sha hayina mndru natukuze mwananya. Hauka woyi Mwenyezi Mungu, nde urendeso. Woyi Mwenyezi Mungu nde yariumba. Ngaridjuwao ne kiswa yalawana oharimwa e Banu Israil. Na kiswa yalawana oharimwa e Banu Israil. Ndjo nisabira nidjendele kiswa mtsona wanu wa Facebook. Watsonika ze kamera na pvanu wadzadze wa Erdarasa wandzo wono wana hawo kangova. Lewe hadisi. Wadzadze wa Erdarasa wandzo wawono wana hawo, wadjiliwe ze roho uka, mndru djiliwa roho, wa Komori wamba, mndru djiliwa eka nguwono ndo raha neka ngendo. Eka mndru ngone mwana hahe nge mwana wa twaa, nge mwana mwema, mdzadze udjiliwa, mbaba mndru udjiliwa. Mwenyezi Mungu namnekeni baraka wa mzani, wahundre ze faida zahanyu ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu amtukuzeni adjaliye wa mzani, wadjifahari duniani na akhira. Mwenyezi Mungu yamtukuzeni. Ngamwendeleo harumwa e kiswa, katsamba mina pvuwe nne, tsamba mi harumwa ya pvili. Yapvo ntswandza nilole, tsamba harumwa ya pvili neshele. Abade ya mwando ikande, asheketsinde. Ngamwendeleo ine ya pvili. Ntsudjuwa nganyi pvanu, ntsudjuwa kama ndola ya silimu nyumeni. Yenda ho msihirini, wo Mwarabu ya silimu nyumeni ye kadji, pvanu ngodjoka pvanu Warabu wo kwadji Kur'ani, mpaka mdru nge Isilamu, amzidjuwa. Basi, na ndini mtiti yapvo sheleni wone ka pvanu nganyi pvanu. Wasilimu nyumeni yadjo msihirini, hauzisa imamu, ngarisomao ndri leo, imamu amba ngarisomao Suratul Baqara, sura ya mde, sura de vache. Mdru ola himi nguswali, ngodjuo sura de vache. Suratul Baqara iyo nena mbili ndraru. Emdru ola hari ndrindre mindru hata basi. Entsu ya pvili hadja uzisa imamu, ye leo ngodjoka usoma ndri. Ola amba Suratul Fil, sura ya mtovu. E bwana ola amba, eka huniwono msihirini hunu. Eka huniwono msihirini hunu. Mdru nungu aye mimi. Djana mbe lera ndraru. Ye leo wamba mtovu, netawo. Apvo siri izo lera ntsa. Na ila Alam tara, ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل. Sha pvo yaisha uka mbe, ha imagine, mbe na ntovu. Netawo, ono, eka kedja ni washe ya ne, na yungu. Hayizo nde mana mbaka, batsofikiri kamo ngasi ndja wena mba, wamba kidaka ntsashu djamba ashe, ila hutsoleta. Ndjamba mbe na ngamia, yasa harumwa epvo ya pvili. Ya uka mdru atsidharau mwananya, hauka sontsi piya hayina mdru, Mwenyezi Mungu hamtukuza, hamnika utukufu wahe. Sontsi piya si watukufu. Sontsi piya. Pvanu mi nakandza ko shahiri shinu, mi ntsi mtukufu. Pvanu nyi watukufu raha nami. Tsudoka pvo nakantsi pvanu ntsina madhambi. Mi na madhambi no ndjila hanani. Sontsi piya si wanadamu. Ngasina madhambi sontsi piya. Ngasina erreur sontsi piya. Kapvatsi mwanadamu ulo mtukufu raha na mwananya, itso tsi nde djora Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hayizo, ye point ya pvili na utimiza mna kiswa harumwa Banu Israila, waka mdru, كان رجلا. Harumwa Banu Israila. Haka tajiri, hakana mali. Emdrumshe wahe Isilamu, ye ura Mungu, she mdrumme wahe, ye kandza ndrongo za dini. Na yedi ukira hata pvasa, kuti pvasa mwanamshe ura Mungu hata, she mdrumme wahe naye, wolo mvumula za Mungu yapvo, إنا لله وإنا إليه راجعون. Au pvasa mdrumme handza dini, she mdrumshe wahe ye kandza ishe Mungu avumulo. Ndizo kabisa. Ndizo, kuti pvasa mdrumme na wangu ndizo. Basi mwanamshe wola, hakantsi pvo masihu ngulo mbwahi ndrwele mdrumme wahe ndrongo za minu, haisha mdru hadja harumwa mlango. Wola mwanamshe, hadjihenda harumwa mlango, urola mdru masikini, ulo na ndzaya. Hadja ndi mdrumme wahe tajiri, oh mon mari, là-bas dans la porte, il y a une personne a besoin de manger. T'as vu ? Il y a une personne pauvre a besoin de aide. Wola mdrumme hamba ishiya mdrumshe wahangu. Ndja upveha pvanu, wala ndja udjilaze mali zinu ndje ndo pvawa. Hamba ye wandzo mali nende yafanye hazi. Isha udje ulitsuwo wa kika. Hadjuwa za kaba Mungu, ngena ya mbao, ngena. Oya waya leo maudi ulola. Hadjuwa. Ngurengo kazi la hadjinika ho utajiri ni akili yahahe. Subhanallah. Eza djiri. Emwanamshe ola tadibero kadi kusubuti amdrushe mdrumme hadasi. Wapviri ena bahi. Emwanamme tajiri wola ze mali zahe zidja shonga zihisa reme ha masikini, hauka ye utukuzo mdru ndopvi, Mwenyezi Mungu. Ye usiso mdru, Mwenyezi Mungu. Hareme ha masikini, hata katsushindo towa masurufu, ya unika ye mdrumshe, harantsi mdrumshe mnika ze twala. Katsushindo towa masurufu. Na pvone kalima la masurufu ile shikomori yo ndziro. Hauka pvanu wanaume wodo fufuliyo wanawashe. Aya tsaida Mwenyezi Mungu hamba ukana, الرجال قوامون. Halafu wanaume wotsondo djibu wadjikaze zifuba, si ndo watukufu, raha nanyi, si nde maze. Na pvale aya ilanga hamba ukana, الرجال قوامون. Wanaume ndo wabidi wado régler ze problèmes za wanawashe. Halafu tsona mwanamme, الرجال قوامون. Yo ni kamna riyo. Hoi. الرجال قوامون. Ye panyani waye. الرجال قوامون. Na watsondo mfufuliyani, pvale aya ila kwatsu tafsiri namna hamba. Pvale watso djidjaziza, wanaume leo wadjo unembeha wanu. Wadjo. No matobofu, apvo basi, apvo ne wasulo da hona mdamilwa. الرجال قوامون. Règle. Règle situation da wandru. Ba ngotsoni hantsi za yo ngamba nde mdrume. Aya narendza. الرجال قوامون على النساء. O wanaume ndo wabidi wado résolve ze problèmes zaho wandru washe hawo. Yo nde namna yabidi. Narendza tu. Basi, wola mwanamshe, wola mdrume tajiri hamrantsi, harudi ya maskini. Hadja halolwa ni mdrume wa pvili. Basi ye mdrume wa pvili wola, yadja lole mwanamshe maskini Isilamu wola, hakantsi ndaye ne mdrume wahe wa pvili ngwalomba hindru hama ndo la wa mwando, waishiya mdru harumwa mlango. Basi waishiya mdru harumwa mlango, subhanallah. Wola mwanamshe katsusubutu ubuwe mlango, eshele mdrume wahe wa pvili yatsidjo mdunga hama ndo la wa mwando. E mdrume waye nde amba ishiya mdru shangu. Renga nyama tsa inu na shahula tsa shinu, ondo abuwe mlango. Ishele ko pasa mdru masikini, mtsimidze hado demande mnike. E mdrumshe amba, alhamdulillah, mdrume wangu wa pvili mdru wa imani. Abala nyama shahula enda abuwe mlango, aparisa kweli wola mdru masikini wa mdru mahe. Hamnika. Mdrumshe horedjeyi, mdrume handiso shemeza, mdrumshe handiso shemeza lila. Mdrume hamuzisa ma يبكيك, yengo lilo za bariki. Kudjakandza risaidi mdru masikini, e mwanamshe amba she, أتدري من السائل؟ Yengo djola ndo djulo mlango djuzunguliyo umeyo minuit. Mdrume hamba ntsudjuwa. قالت, wola mdrumshe amba هو زوجي الأول. Wola nde mdrume wangu wa handani yaka tajiri wo mdjidjuwa. Tsola harende ha masikini ngumeyo. Wola mdrume wa pvili hamwambiya, أتدرين من أنا؟ Yengo djo mi ndo pvina hulola basi. Hamba she ntsudjuwa. Hamba أنا السائل الأول. Mi ndo la nadja bo mlango djuha bo mwaha djana wa nigumizi. Mnyezi Mungu nde uniko wayandzao. Mbatsi djiwonela uhudhara umwene nyuho, maudu. Hadjonikiwa yeye, redjeziwa pvala yakaya. Yende kuya pvili tsikandza ntimizi yawe ukaya. Utsidharau mwana nyu. Ba we ngwadjuono ngauna mba mwenye leo, maudu kuna ukana. Mnyezi Mungu ye udjuwa hanika mdrwadji. Ngawena nvuu, maudu ngazo ukana mdrwadji. Na apvo ngodjo ka sisi wa Komori, be Afrika wendji. Ngodjo ka mdru tamani, eka mdru ende harimwa biro, mdru yaparise mdru mdrwadji utso humdjuwa raha na Mkomori hama ndawe. Ngodjo izo kutsuka zabarisa. Yaani, haukaneka, ngono hata ye, yaani sisi mdru djibiwa, eka huparisa mdru mdrwadji, uka mdru tsudjo urenga. Sha wola ndawe mwana ni wola Mkomori hama ndawe. Yetso udharau, hadjusembua, hadjonesa, yende shefu, droit, allez droit, tu as retard. Na pvalo wandru wadjuwa la wupveza wasaidiya na sha sisi, wotsodjuwa ze droit hosoni watru, ili watru djo usaidiya mbapvo. Yaani, ko parisa mwana nyu ko badala ukaya uhimiliya, basi contraire yola nde ko hurenda zeni. Mnyezi Mungu yarihifadhwi, haukaya dunia ya mwiso yinu, dunia ya mwiso yinu. Imamu Shafi'i hamba ukana, احذر صديقك مرة، واحذر عدوك ألف مرة. Mshile kalima ilo ndo. احذر صديقك مرة. احذر عدوك مرة، واحذر صديقك ألف مرة. فرب انقلب فكان أعلم بالمضى. Mdru ndo éviter, mdru ka prudent ne mwandzani waho ulo karibu, e adui, mdru ka prudent mille fois. She mwandzani ulo karibu naye, mdru ka prudent mille fois. Ewa. Ena mtesa she, e mdru. Hai, mdjaona za she, e mwana mswaliya mtrume. Naam. Wawasa fundi ngudjo releza ndro le suala hili. Hauka msa mtasa she, e mwana mswaliya mtrume Muhammad. Allahumma salli. Naam. Nareza kushele magoshona marelezeno zikhabari. Imamu Shafi'i hamba ukana, mdru ndo tahadhari adui nkado ndzima, hauka wola nge hule nawe. She mwandzani waho, mdru tahadhari nkado lawe, mille fois nkado shi. Zabarili, hauka yeka ha détourner ha changer, ye uka mwira hene adui, hauka ngudjuwa ze secret zaho, yeka usukeni ya hata. Ngani wa? Yaani, ngodjo kana mwandzani, au mdru wa karibu, au mdru wa umwamini, umnike ze secret za ibu za, basi eka sa ha changer, wallahi. Ngodjo amba kayiri Firauna na Hamani. Ngodjo amba kayiri Firauna, haukana yekana limite, yekana ubinadamu. Ye udiwaza ze ndjema wamrenda, ye udiwaza unanya, ye udiwaza ubinadamu. Ani, daida Warabu wamba ukana, اتق شر من أحسنت إليه. Mndru ndo hura ye shari shahe mndru wamrenda ndjema izo yadjoka hurenda. Mndru ndo djipanga. Yaani mndru wamrenda ndjema, mndru panga, yadja hurende. Yeka hurende mwananya ndjema. Hadja hunu Sénégal, exemple. Humberge, humlaza, humwangaliya, hahundru likoli, hahundru mbapvi hanu, hadja mna